26. C'est un plaisir renouvelé pour moi de vous retrouver en tout cas cet après-midi pour ce flash d'information. Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue. Le capitaine Ibrahim Traoré a reçu ce matin en audience les membres du conseil d'orientation de l'Institut des peuples noirs Farafina, conduit par le président Claude Aimé Tassambedo. Les 13 membres du conseil d'orientation de l'IPN Farafina et les quatre membres observateurs sont venus donc recueillir les orientations et les conseils du président du Faso après leur installation le mardi 30 juin dernier et la tenue de leur première session ordinaire. Nous sommes venus pour recevoir les orientations du chef de l'État, car vous connaissez le positionnement de l'IPN Farafina dans le contexte national et international aujourd'hui. Nous avons la lourde mission de sensibiliser, de construire et à la fois de contribuer à la renaissance des peuples noirs, a indiqué le président du conseil d'orientation, Aimé Tassambedou, à l'issue donc de l'audience. Alors, pendant ce temps, la deuxième session ordinaire de l'année 2026 du Conseil des ministres de l'Union économique et monétaire ouest africaine UEMOA se tient ce matin, depuis ce matin, à Ouagadougou. La rencontre est donc présidée par le ministre de l'économie et des finances burkinabé, Aboubakar Nacanabo, président du Conseil des ministres. Elle réunit les membres du Conseil des ministres de l'Union ainsi que les chefs des organes et institutions spécialisées de l'UEMOA. Le Conseil des ministres va donc examiner le rapport sur la surveillance multilatérale de juin 2026. Avant donc de refermer ce flash d'information, pour lutter contre la spéculation et surtout garantir un meilleur approvisionnement en ciment, le gouvernement a créé hier 2 juillet 2026 en Conseil des ministres CIM Sahel, une société d'économie mixte dotée d'un capital de 5 milliards de francs CFA. Détenue à 60% par l'État, elle devra donc contribuer à stabiliser les prix du ciment et surtout à accompagner les nombreux chantiers d'infrastructures en cours à travers le Burkina Faso. Et c'est justement avec cette actualité que prend fin ce Flash Info. Merci à vous pour votre constante fidélité. Quant à moi, je vous retrouve à 18h45 pour la grande édition du soir. Mais bien avant, le Flash Info en mooré dans une présentation signée Ousmane Sanfo. Sãn-biisã fãa gill ka pe ne woto wakate tɩ wakat poeeme n kõdo tɩ na n dɩk d zamaana kiba koeesa wotone ne moore n taas yãmba. Ad rũndã daara arzũma wotone wã, tõnd tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré b reegã sã n yaa ne sãando la yaa sõsg ka tɛk woto la b sẽn na n sõse sẽn tũudi a ne sul ninga b sẽn boond tɩ peuple noir Farafina wã. Ad sul kãngã yaa sul toor zal woto sẽn gete tõnd nin-sablsã sẽn ning n be zãma n zemsa wotone b yale wa sẽn yaa to-to, b koglg sẽn yaa to-to, yaa sul kãngã n get rẽnda. Taoor soab sẽn na n zĩnd beene tɩ b sõs ne capitaine Ibrahim Traoré yaa Claude Aimé Tassambedo, yaa bãmba n yaa peuple noir du Farafina wã taoor soab wotone. Wilgame tɩ sul kãngã pʋgẽ wotone ad b sõora yaa neb sẽn tab n piila tãab wotone n be sã n yaa ne IPN Farafina wã tʋʋmdã pʋga fãa gill kɛpe yaa sẽn na yɩl n tõog n yãage sã n yaa ne tõnd nin-sablsã sẽn ning n be zãma n zẽnga wotone n vʋya n kee neb zu-loees wɛɛngẽ la b yidgr wɛɛngẽ. Ad yaa rẽ fãa gill kɛpe n kɩt tɩ sul kãngã be woto toor zalle kɩtame tɩ b sẽn dat sagls buud toor-toor n kɩt b zĩnd neb tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré n na n sõs sõs kãngã wotone. D sã n na n leb n tẽegme ade zoe kiuugã wotone rasem pis-tãabo 2026 yʋʋmda sõndo wotone b rag n maan la b sã n yaa ne pipi tigsg wotone n na n gome gom-kãngã wotone kɩtame tɩ zĩig pʋgẽ na mikame tɩ sũur ninga b sẽn boond tɩ IPN Farafina wã b yẽlsa wotone n na n maan kʋlems buud toor-toor n wilg tɩ bãmb sẽn wa woto wã yaa sẽn na n wa ree bãngr buud toor-toore, yaa sẽn na n wa ree vẽenem buud toor-toore sẽn yit ne tẽngã taoor soab nengẽ tɩ mime tɩ rũndã tõnd sẽn be na kẽnd ninga tõnd tẽngã kaane ãdem-biis yalẽ wã ne ãdem-biis vɩɩmã sẽn yaa to-to reng n sõmbame tɩ d ges zĩ-kãngã d pa sok tɩ d gom wala zãma zẽnga tõnd nin-buiidã sẽn leb n vʋɩ beene wã yaa rẽ n kɩt tɩ bãmb sẽn wa woto na n dee bãngr ninga a Aimé Tãsã-n-beed togs dãmba tɩ bãmb sõsgã b tagsdame t'a na n wʋma biisi la a na n wa ne me buud toor-toore n na yɩl n tɩ bãmb sulla wotone wã a tõog n wʋm biisi. M sãn-biisi na n talla taaba n kẽng taoor n tʋg n wilg tɩ na n mikame tɩ sã n ne tõnd sẽn be wakat ning wotone wã ade UEMOA, Union économique et monétaire ouest africaine, rata ye tɩ sula nins fãa gill kɛpɩ sẽn be sã n yaa ne UEMOA sulla pʋg wotone tõnd sabl tẽngã ka wã ade b zĩnigã sã n yaa ne tigs kãseng wotone wagdg tẽngã ka yaa la yaa rũndã daarã la tigsgã sẽn zĩnig wotone rata ye tɩ yaa UNEA bɛd-bɛda wotone n na n zĩnd ne taab wotone n tõog n sõs ne taab kaane Burkina Faso la zĩig pʋgẽ b sẽn na n sõs ne taab wotone Burkina Faso ka mins ning sẽn get arzɛka yelle la arzɛka yidgr yell wotone wã Abubakar na kãrbo yaa bãmb n deeg b sãnd wotone tɩ b na n sõs ne taaba zĩig pʋgẽ yãmb na n mikame tɩ sõsgã pʋgẽ wil buud toor-toor fãa gill kɛpɩ sẽn kẽer ne UEMOA tẽn-tẽmsã fãa gill kɛpɩ b sulgame n na n ges zĩ-kãngã la b leb n degse sã n ne nakẽndã buud toor-toore sẽn kẽer ne UEMOA zãabã 2026 yʋʋmda wotone wã. M sã n biisi d na n talla taab n tʋg n basd kibara n wilg tɩ na n mikame tɩ na yel n tõog tɩ Burkina Faso kaane Simon Zuloesã tõog sa zãng fas-fase ad misd dãmbã sẽn zĩnig b tigsga wotone wã b tʋ rɩka noore zĩ-kãngã nao ning sẽn dɩk wotone wã ad yɩ zoe kiuugã rasmã yiib yaa la Musa daare la misd dãmbã sẽn maan b tigsga wotone wã rẽn kɩ tɩ b rɩk noore t'a tao ne tʋʋlem woto wilg tɩ b na n paka lo zĩn ning b sẽn boond tɩ Sim Sahel. Sim Sahel me yaa sẽn na yel n wa ne sɩma wã n tõog yols nin-buiidã woto Zuloesã fãa gill kɛpɩ ad zĩ-kãngã misd dãmbã maana pʋlem sẽn wilgi tɩ lo zĩn kãngã b sã n na n me woto na n yika tõnd CFA ligdi milliard nu wotone la b sẽn mag n bala b wilgame tɩ goos neerã na n kẽesa a toogo 70. La sã n yaa ne tʋʋm noy nins sẽn sob mensa bãmb na n kẽesa b toogo 94 woto n na yɩl n tɩ raab ning b sẽn dat wa lo zĩn kãngã wɛɛngẽ wã sɩma wã na tõog n seke sɩma wã na tõog n tʋme tɩ tao nin-buiidã sẽn dat na kẽnd ninga zem tɩ yɩ yikame yaa t'a ligrã paasame zem tɩ ne yikame yaa t'a kae wotone wã yã wã fãa gill kɛpɩ waame n na n wa yols zĩ-kãngã no-kẽndrã me sẽn dɩk wotone wã b tagsdame t'a yaa bũmb me sẽn na n paase sã n yaa ne tõnd lo zĩn-dãmbã pãnga Burkina Faso kaane. M sã n biisi na n pʋʋsa yãmb bark wʋsgo tɩ wãnda la tõnd kiba koɛɛsã ne moord sẽn da segd n dɩk n taas yãmba tɩ kala wakat bilf sẽn wa tɩ d na n leb n paama taaba ne kiba taaba.